Et c'est dit frères et sœurs. Amen. Dans le monde entier. Le prophète. Amen. Alléluia. Papa, il va arriver. Maman Manou, puisse à vous. Amen. Pasteur Manoa et tous les autres pasteurs qui sont arrivés. Amen. Nous donnons le salaire pour aujourd'hui. Amen. Et je l'ai Jésus. See
Le Seigneur m'a dit, après le plafond, il y a quelqu'un qui est au-dessus du plafond. Et cette personne essuiera de là. Alléluia. Et il m'a mis en chien. Amen. Est-ce que tu peux acclamer le roi de là?